Chongmari sal jeswk sampai pharwk pharwk, aswkno thwngrwng bodolrok jananjani bodolni samung humung twi kholao ongkhorjak, awaimungo ongkhorjak. Salbrumno bodolni awaimung twi ongkhorlaijak juda juda bodol. 47 Ambassa Bidhan Sabha Center, Jagannathpur Village Committee ni bisingo khopjak Jagannathpur amchaio nogo nogo thangwi awaimungo ongkhorjak Tipra Motha bodol. Amchaini neta Premlal Molsomni twidulmung bai Tipra Mothani adongrok, Tipra Mothano khap khunairok nogo nogo thangwi chongmarini awaimung khlai tongo. Chongmarini awaimungo kokthumni bwskango dadak sidak wngwi Premlal Molsom saka, borok chongmarino naharwino 47 Ambassa Bidhan Sabha amchaio joto nogo thang thangwi vote awai khlai tongo. Borokni khakamung tei kha beramung wngkha bwskangni Bidhan Sabha chongmario Tipra Motha bodolni wngwi je rok candidate rwjaknai borok o batailamungo kwplai wngnai tei bana tisanai. Puilano chini takhuk media no hambai. Chwng tini 47 Ambassa constituency ni ontorgoto Jagannathpur Village Committee ni bisingtwi chwng tini door to door chini Greater Tipraland tei 2023 chongmarini no twiwi chwng door to door tabuk campaign khainai. Tak srapsa bisino chwng chengnai. Joto lukurokno je thansa ni mari tei chini constitutional right Greater Tipraland ni awaimungno khlainai tei nogo nogo hapnai. Suju tini o Jagannathpur VC ya 47 Ambassa constituency bisingo protikti village committee tini simino chengkha. Omo paiye Jagannathpur paiye Horimongol VC thangnai, Horimongol VC ni pore Jiyolsara VC, Raipasa VC, Katholbari VC, abohai khaiye tini ni simino chwng chengkha. Chini mono movement kwrak wngnai 47 Ambassa constituency bisingo Tripura Motha kwrak abo proman chwng phunuknai, karon o 47 Ambassa agini simino oro regional party no kwrak, abo chini asa bisas, tabuk Maharaj no hamjagwi, chini Sri Sri Pradyut Kishore Manikya Debbarma no hamjagwi, jotto o ha Tripura ni bwsarok, wansa wngthung, thuruksa wngthung, chini Tiprasa wngthung, jottono Maharaja ni ideology no hamjagwi, tabuk phainai 2023 chongmari o chwng 100% kwplai wngnai, abo chwng asa bisas tei chwng phunuknai Ambassa 47 o tini simino chwng door to door campaign chengkha, imono kwrak choba tei chini asa bisas o 47 Ambassa o bo je Tipra Motha ni wngwi bwtainai bo 100% no kwplai wngnai. প্রথমে মিডিয়া বন্ধুদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ। আজকে আমরা 47 Ambassa constituency অন্তর্গত, under the Ambassa RD block, Jagannathpur village committee অন্তর্গত এখন থেকে আমরা বাড়ি বাড়ি আমরা এই অভিযান চালাচ্ছি। মেন উদ্দেশ্য হচ্ছে আমরা 2023 যে বিধানসভার মূল উদ্দেশ্য সেটাই হবে যে আমাদের শ্রী শ্রী মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন নেতৃত্বে এই আমবাসা 47 তিপ্রা মথার YTF, TWF সবাই একত্র হয়ে আমরা বাড়ি বাড়ি অভিযান করব। এটাই আমাদের নির্বাচন প্রচার। আমরা বাড়ি বাড়ি যাচ্ছি। এখন শুধু এই জগন্নাথপুর VC নয়, আমবাসা অ্যাসেম্বলি কনস্টিটিউশন অন্তর্গত আজকে পাঁচটা ভিলেজ কমিটির অন্তর্গত door to door campaign হবে। সেটাই আমাদের লক্ষ্য। এই 47 আমবাসা কনস্টিটিউশনে আমাদের শ্রী শ্রী মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন যে ideology, constitutional right, যে সাংবিধানিক অধিকার যতক্ষণ পাবো না, ততক্ষণ আমরা এই জারি থাকবো এবং আমরা আশা বিশ্বাস এই 47 আমবাসা কনস্টিটিউশন অন্তর্গত আমাদের তিপ্রা মথা চাঙ্গা আছে। এখানে জাতি, উপজাতি সবাই আমরা একত্র হয়ে যে মহারাজের আইডিওলজিকে সামনে রেখেই আমরা door to door campaign করতে যাচ্ছি। আশাবাদী আমরা এই 47 আমবাসাতে তিপ্রা মথার যে কোনো ক্যান্ডিডেট, সেটা 100% এখানে জয়ী হবে।